What's up, what's up, mga idol, mga suki, mga partner, ha? Maayong buntag sa inyong tanan. Katong mga igagaw nato nga mga kuan diha, ha? Dili kasabot og kuan, Hapon, dili kasabot og Arabo, dili kasabot og Chinese, Japanese, Taiwanese, Pakistanis, Indianis, Maranawnis, Maguindanaonis, ha? Maayong buntag. Mapia, mapia kapipita ri mga idol, mga suki, ha? So, imanto na tito tano a makokondisyon. Sabap sa sisii tano imanto sa giyangkaya kuan, kilid a ragat. Benda pwede giyangkaya bagel. Samanaya mga partner na di tano di mbagelan. Sisii tano imanto sa giyangkaya look a ragat. Agiya ari mga idol, bigla ko a miyatawag i kiyakiyoto ako a Lapu-Lapu. Tig iyan a kailangan na immediately na maka-back up ka, ha? Maka-back up ka. Miyakaoma ko na giyangkoto a gomogobat. Miyakaoma ko na giyangkoto a gomogobat. Isa inged a Germany. Amay na pagilay ka rkano. Ha? Kalagid o ba kami a sira pa giyangkoto a mga kuan iran, mga barko iran. So giya mga partner, giya tano miyaniriso. Kiyalipa, wida ka na kiyalipatan a so kapilan akn. Giya nga tano so kiyapakatokan. Giya nga aya battle tano imanto na sii sa Battle of Ragat. So sisii tano i sa Cebu. Sa Cebu, mga ari, mga partner. Na pagilay ka rkano. Ati mga partner, masha Allah. Oto a giyanan a pilay niyo na giyanan mga partner a kuan, Mactan, polo a Mactan. Pilay niyo. So, tanto bes ari mga partner ko mapiya giyangkaya darpa iran saya. Soti so Allah, ati, pilay tano. O, wadu man a giya pidi kabira saya. Oto. Soti so Allah. Ito na giyangkoto a miyakowa ito mga pagari tano. Malo tano sirapan. So, oto, ay, ito, Allah. Di kapiya giyangkaya pantalan iran sii sa Cebu ka kataya. Ay, ito, wadu man a pkhakowa siya mga manok. Soti so Allah. Ati giya partner tano a papainal iyan on a giya kapangarad sa kowan. Mga pabo. Mga pabo riya, partner. Ay, do, kataya. Giyangkaya ranaw tano sii na aya ragat tano na aya kapiya ini na kna ba bo ba mga katolong a pkhakowa sii, mga katipa, mga bangos. Kataman a giya mga partner sa mga manok na pkhakowa sii. Ati giya mga partner tano a piyamanowit iyan a giyangkaya mga pabo. Na kataya, miyailay tano dn. Masha Allah. So, tito dn sa ri mga partner ko, mapiya ini a darpa, giyangkaya darpa iran sii sa Cebu, ati di sano sii di pphasyo. Ay, do, kataya ki mga partner o di rkano di tero. Giyangkaya pkhailay niyo a mga barko, kataya, sa giyangkaya pantalan a Cebu. Na giya pagdaan a giyangkoto a gomogobat. Oway. Tig iyan giyoto a Magellan. Oway. Na giya, samanaya na final na i. Benda aya malo, noto, kaisigisegen na mbatal kami siyan. Na malo tano sirapan ako. Samanaya na kiyasoldan ang sira. A giyangkaya igira masosolot akn a giyangkaya mga palimonan akn na di ako iran kailay. Soti so Allah. Kataya mga partner. Ay, do. Ino sari, kataya. Giya mga partner, a pkhailay niyo a barko, na giya pagdaan i kiyakiyoto a kowan, Magellan. Kataya. Kiyasoldan tano. Ilayn tano a giyangkaya ba. Ay, do, to na rin. Uting-uting tap. So, masha Allah ri mga partner. Ay, do. Kataya, miyailay niyo. So, giya. Giya ba dowa timan a barko. Lagid so kipagdaan o manga Espanyol. Kataya a miyad-soldan tano siran. So samanaya na di siran makatotokaw o ba tano siran kiyasoldi. Miyaoma tano a totorogn siran. So, giyanan partner, manga partner, a pkhailay niyo, manga ito, manga lamansiyon. Na giyanan, san siran tetapok. So, amay ka malo primon. Na giyanan i khamangan tano, san tano siran nggobata. Oway. So, samanaya na sii mabo sii ki Lapu-Lapu. Manga pd tano a backup, na sii san siran. Giyanan mabo walay san, manga torogan san. Na giyanan mabo i hideout ami. Oway. Samanaya na sii san sii ki Lapu-Lapu. Di iran di pangamangaan a giyangkoto a manga kampilan iran. Oto ya, ay do kan taw oto. Oto lagi nga spy. Ay do. Ano ba, ano pa si detail o manga partner a kiyasoldan tano. Samanaya na manga kamangan tano. Wah, mata. Ay do. So giya manga partner, kataya miyailay niyo. Apiya giyangkai a darpa iran sii sa Cebu. So ti so Allah. Ay na mataan ko. So da niyan makadarpa sii sa Cebu. Makasong sii sa Cebu. Na kataya manga partner, lagid kano bo miyakasong sii sa Cebu. Kataya, mamamasa-masaan iyo di. Masha Allah. So giyanan bo pkhailay niyo san na adn a kowan iyan. Tonoto, adn a walay. At lagid o torogan. Na so di ron matao na giyanan so torogan, aya giyoto a kowan. Bantogn. San mabo skaniyan di pangitogs. Iran a manoto a pngowa sa kda. Na san montod. Na san di mamanoit. So this one. So, giya manga partner ko. Giyanan a pkhailay niyo san a darpa. Na giyanan so tonoto darpa o manga tantara o kowan, Sulaiman. San siran mabo pag-hideout. Oway, so di matao ki Sulaiman. Na giyanan i hideout iyan. So ti so Allah. Kataya manga partner. Oto giyangkoto a pagari tano a miyamanoit. Na aya miyangababanoit iyan mabo na manga pabo, oto a di niyan roo di pangaradn. So ti so Allah. Ay do. So, giyoto ba ri manga partner, ha? Kataya miyailay niyo, samanaya na miyakongkir tano a giyangkaya manga barko i kikiyaki ini a kowan, Magellan. Oway, samanaya na mimbaloy tano imanto a The Great Conqueror, ha? So, na ino kapag-update nami skano bo, ha? Ari manga soki, kagiya kailangan na ma-check tano a giyangkoto a kowan. Ano oto? Hideout tano ka amay ka di tano miyakatokaw na kiyasoldan sii ki Lapu-Lapu. O, tama, makarangiran. Giyangkaya saya na kataya. Giyanan i hideout i ki Magellan, sa siran imanto pakatotorog. Na giyangkoto mabo a roo. So a tampar roo, ari manga partner, na giyanan mabo i hideout tano. Kano sii ki Lapu-Lapu. Ba na kowan, mababayar kano san makibatal, magating sa batal. Na preparado. Bo pn ako maka-text. Na giyoto dn i signal. Na giyoto a giya manga soki. Lagid o ba ko inisinokan. Kataya miyakasambid a bisa giyangkai aircon iran sii ka kowan. Level 8. Kapakakandara iran on. Na kataya lagid o ba mitrobola kowan a. Tonoto. Pismbaan akn. Ambida sii bis. Kabkabg iran i aircon. Na taman sa pismbaan ta na tonoto. Korat. Na giyoto aki manga partner, salam na skano san. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.